Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, бүгінгі қауым, арнаға қош келдіңіздер. Бүгін 23 маусым 2024 жыл. Бүгінгі түсірілімге Тараз қаласындағы Жамбыл ас ермал базарында нарықтағы жылқы бағаларымен таныс боламыз. Арнаға тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, аямай лайктарыңызды басып, комментария жазып, видеоны соңына дейін тамашалап кетіңіздер. Сіздердің қолдауларыңыз болсын. Жаңа видеолар келер болмау үшін қоңырау шалына басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Бүгінгі демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, бай қуатты болайық. 25 мың қалыпты сауынды құлынды ве. Қолын ұрғаш ма? Еркек. Еркек екен. Неше туған дейді аға? 4 туған дейді. Берекесін берсін аға. Еркекті 250 мың сұрап жатыр. Ұрғаш тайлар. 220 болса берем дейді. Мүнгі жуас дейді. Михалов көр. Михалов көр деген. Жақсы, 847-899-92-86 хабарласыңыздар. Әдемі тайлар, ұрғаш тайлар екен, мүнгі жуас дейді. Ұрғаш тай 300 мың сұрап отыр, асау дейді. Қай жақты қағамыз? Ау? Жас өркен тіке ма? Жас өркен тіке. Құнан 650 мың сұрап отыр. Жетші жеті? 317. 80? 89? 30. Хабарласыңыздар. Айша бибін келген 650 мың сұрап отыр. Бір миллион 200 сұрап отыр. 9 жасар айғыр. Аяқтары сау ғой? Сау. Аяқтары сау. Бойы қанша екен ағамыз? 1 миллион 200 деген 1 миллион 200 сұрап атыр. Саудасы бар екен. 8 3 7 153 92 80. Хабарласыңыздар. Берекесін берсін саудаңызға. Бір жарым миллион сұрап отыр. Құнан. Данчак пен ағылшын дейді. Аяқтары сау. Мәңгі жіп жуас дейді. 1,5 миллион сұрап отыр. Саудасы бар дейді. Ақ құлымды деген. Жеті жүз екі. 24,90. Хабарласыңыздар. Саудасы бар екен. 1,5 миллион сұрап отыр. Ой, 62. Бірде 62 ма? Ой, бірде 62. Жет жасар айғыр. Бағасы 700 мың сұрап отыр. Қай жақ ке бор? Айша бибі. Айша бибіні келген. Айша бибіні келген. Ойы 1,55 шамалас екен.
Жүрсі қалай? Жүрсі жақсы дейді. Аяқтары сау ба? Аяқтары сау. 700 мың сұрап отыр. 7 жасар айғыр. Дөнен 580 мың сұрап отыр. Мәңгі. Тегі 771, 159, 73, 71. Ақжардан екен. 580 мың сұрап отыр. Аяқтары сау ба? Аяқтары сау. 5 жасар айғыр. 1 миллион 700 сұрап отыр. Бойы 1-де 70 шамалас дейді. Аяқтары сау. Қай жақты аға? Асан деген. Асан, Пионер ауылы. Пионер ауылы. 1 миллион 700 сұрап отыр. Әкесі Ресейден келген екен, анасы араб дейді, 1 миллион 700 сұрап отыр. Бір көк бар, бір бәйгеге. Сынақ бәйгесіне қатысқан дейді, 1 миллион 700 сұрап отыр. Шүкіріп бар? Шүкіріп шабылды. Шүкіріп шабылды. 70 сәттімесінде алтап, 70 сәттімесінде алтап, алдығын ұқтып қойдық, осы бүйінде. Алдығын ұқтап, алтап. 705. 8705. 424. 424. 0454. 0454. Хабарласыңыздар осы телефон номерге. Саудасы бар, е? Қалай? Саудасы бар. Сырбия. 680, бірақ кемі бар. 600-ға дейін түсіріп берем. 680 саудасы бар екен. Бір бие ма сенкі? Иә, иә. Неше жасар? Неше туған бие? 7 жылғы. 7 жасар ма? Иә. 7 жасар бие екен. Ой. Борда Қытайлар 450 мыңнан сұрап отыр. Қай жақты ағамыз? Пригород. Қанша байланған? Үш айдай ма? Үш айдай тұрған екен. Саудалары бар ғой? Саудалары бар. 707? 769. 769. 62, 75. 62, 75. Хабарласыңыздар. Саудалары бар. 450 мыңнан сұрап отыр. Борда Қытайлар. Әдемі, әдемі. Құнанға шығады екен, 450 мың сұрап отыр. Мыңғы маға? Жуас? Қайында мүлген әркен, алла тайбақтарға шауып. Одан бері бірді болдырды. 450 мың сұрап отыр, Қытай. Мыңғы. Саудасы бар ма? Болатын ма? Болатын 450 мың екен. Номер қалдырасың ба? 705? 474. 474. 12-84. Хабарласыңыздар. Болатыны 450 мың екен. Үлгілі, үлгілі ауылын деген. 450 мың. 700 мың сұрап отыр. Данчак пен ағылшын аралас екен.
Жуас? Жуас мінгеген. Бір жасар. Қай жақта тұр? Қараза, Қапал ауылы. Қараза тұрген Қапал ауылында. Бойы қанша болды? Бойы 46. Бойы 46 екен. Әдемі қой. Мінгі. Жеті жеті? 277. 277? 85-45. 85-45 хабарласыңыздар. Саудасы бар ма? Саудасы бар. Саудасы бар екен, хабарласыңыздар. 700 мың сұрап жатыр. Тараз местный екен. Қолынды бе, сауында дейді. 750 мың сұрап жатыр. Қолыны еркек екен. Нешінші қолын? Екінші қолын. Екінші қолын екен. Сауын. Әдемі бе дейді. 750 мысыра бар. Жеті жүз жеті. 421. 90-81. Хабарласыңыздар. Сауын деп екен. Тайлар 620 мынан сұрап жатыр. Әдемі тайлар. Қана сырт жақта. Линиясы қандай ағамыз? Мынау ма? Ағылшын? Ағылшын. Мынауысы бер жағында? Абанган. Шешесі Данчак. Анасы Данчак. Ауылшы? 620-дан сұрап. Әдемі, әдемі тайлар. 620 мыңнан сұрап жатыр. Жуас мыңға? Мынау мыңға. Арқысы ма? Қай бейбелерде келіп жүрген сай мен. Телефон номер астына қалдырып қойын. Осы телефон номерге хабарласыңыздар. Толық ақпарат аласыздар. 620 мыңнан сұрап жатыр. Саудалары бар. Аяқтары сау. Асада тұр екен. Қолын деп 550 мың сұрап жатыр. Алты жүз отыз мыңға сатылды дейді. Қолын деп сауында дейді. 510 мыңға сатылды қолын деп. Қолын еркек ау, аға? Қолын еркек екен. Сауын беген. Қолын дебейлер 650, сауын дебейлер екен 600 мың сұрап жатыр. Бұл нешінші қолын, бауырым? Екіншісі, төртіншісі. Екіншісі, төртінші екен, сауын дебейлер екен 650 мың сұрап жатыр. Саудалар бар ғой? Бар, бар, бар. Саудалар бар. Әйір саған өз салайын, артан айтам. Қалды? 776? 639. 639? 54-00. 54-00. Хабарласыңыздар, саудалар бар. Әдемі сауынды қолынды белер екен. Екі бас, 650 мыннан, 600 мыннан. Қай жақта тұр? Крупская. Крупская дайды. 900 мың көкдалан екен, 900 мың сұрап отыр. 9-дан 9-10 жасар екен. Үйірін айғыры дейді. Аяқтары сау ғой? Аяқтары сау. Тоғыз мың сұрап отыр. 9-10 жасар айғыр дейді. Үйірін айғыры. Мәңгі ма, брат? Мәңгі. Жеті жүз жетпіс сегіз, 990, 54-62. Хабарласыңыздар. Саудасы бар ғой? Саудасы бар. Хабарласыңыздар. Жеті жүз мыңға сатылыпты. Екі құнан. 350 мыңнан сатылып. Екі бас.
мыңғы дейді. Тай 290 мың сұрап отыр. Бойы 1.70 екен. 5 жасар айғыр. Бағасы қанша? 800. 800 мың сұрап отыр. Үйірге дейді. Аяқтар сау. Қай жаққа бар? 5 қағатын. Қай жаққа? Асып отырмыз. Қордайдан шыққан. Қордайдан шыққан екен, асада тұр екен. Аяғына жем түсіріп алып, короче, 4 күн, 4 сағаттан суға байлағанбыз шығар. Содан асып кетті, жем бермей қойдық. Ана етке толғаннан кейін метрмен кеп өлшеп беріп, 1.70 шығады таза болды. Ой, 1.70 дейді. 5 жасар. Мәңгі ғой? Мәңгі ма? Мәңгі. Сорсы, бәр мұқты болып, қаққан кезде масқараға қалды. 708 262 262 02 02 93 93 хабарласыңыздар. Саудасы бар ғой? Ба? Саудасы бар. Көкірегінде сүрдік, көкіреге бәрі. Қысқа етке толтыру керек те. Мұнатта қызыққан адамдар болса, осы телефон номерге хабарласыңыздар. Саудасы бар. 800 мың сұрап отыр. Аяқтар сау. Құнан олар жері 410 дейді. Қай жақ келім? Асан. Асан кім? Асан келген. Мың кім? Мың кім? Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. 707 004 4104 4106. Ескендір дейді. 410 болса берем дейді. Мынаттан қызыққан адамдар болса хабарласыңдар. Құнан мыңғы. Асада тұр екен. 850 мың сұрап отыр. 5 жасар айғыр екен. Аяқтары сау. Қай жаққа барым? Көктау. Көктау. Жүрісі қалай екен? Нормально ма? Жүз сегіз хабарласыңыздар. Бойы қанша екен? Бар бойы 1.50. Бойы 1.55 екен. Мынаттан қызыққан адамдар болса хабарласыңыздар осы телефон номерге. Саудасы бар. Бергелі 65 мыңға сатылды. Құлыңға, құлың. Я майдана шы. Құрғашы құлың 65 мыңға сатылды. Жиыры жоқ па? Қанша отыр екен көке? Ассалаумалейкум құлың дейді. 450. 450. Бірінші құлың ба? Нешінші құлың бұл? 450. Төртінші ма? 450. Төрт туған. Төрт туған бие екен. Құлыңы еркек. Қолым дебе 580 мың сұрап отыр. Бірінші тума екен. Сегіз. 747. 747. 673. 673. 694. 6.
594. Қай жақта тұр бұл? 5 жылдықта. 5 жылдық ауылда тұр екен. Саудасы бар ма? Саудасы бар, хабарласты. Қолым дейбе, 500. Елі мұн сұрап отыр. Алып болған бие 1 миллион сұрап отыр. Ағылшын. Данчак дейді. Бағасы 1 миллион сұрап отыр. Бұл неше туған? Алып болған бие екен. Қай жақта тұр? Қолып қаралда тұр екен. Саудасы бар. Саудасы бар. Қысыр бие ғой? Қысыр бие екен. Ағылшын айғырдан тоқтап тұр. Ағылшын айғырдан тоқтап тұр дейді. 707. 714. 67. 74. Хабарласыңыздар. Саудасы бар. Тоғыз тарал ауылында тұр екен. 1 миллион сұрап отыр. Алып туған бие екен. Жеті жүз мың сұрап отыр. Алып жасырайық. Қай жақты ке бұрады? Байзақ. Байзақты ке ма? Мәңгі ғой? Мәңгі. Алып жасырайық. Жеті жүз қырық жеті. 492. 94. 44. Хабарласыңыз. Саудасы бар ма? Саудасы бар. Хабарласыңыздар. Бір миллион бір жүз сұрап отыр. Көкпар шауып жүрген арғымақ дейді. Екінші ат дейді. Қай жақ ке бауырым? Михалықты. Михалықты екен. Аяқтары сау ғой? Сау ғой. Аяқтары сау. Бой қанша болып екен? Елу ше? Бой бірде елу. Бір миллион сұрап атыр. Талас ауданы ақтың екен. Тоғыз жасар айғыр дейді. Таза үйірге дейді. Сегіз. 776. 776. 603. 603. 66. 66. 96. 96. Хабарласыңыздар. Күрен айғырды. Күрен айғырды. 1 миллион сұрап отыр. 8 жасар айғыр екен. Үйірге дейді бұны да. Алам деушілер болса, ұнатқан қызыққан адамдар болса, осы телефон номерге хабарласыңыздар. Саудасы бар екен. Екі айғыр екен. Көк айғыр мен күрең айғыр. Үйірін айғырлар дейді. 1 миллионнан сұрап отыр. Жеті жүз мыңнан сұрап отыр. Биелер. Сегіз жеті жеті. Тоғыз алпыс жеті. Тоқсан бес, сексен бес. Хабарласыңыздар. Қай жақта тұр? Таразда. Таразда екен. Бұлар сыр биелер ғой. Сыр биелер екен. Байгенікі анау. Мынау байгенікі ма? Бері жандағы.
биелер екен, байгының биелері. Ұнатқан қызыққан адамдар болса, хабарласыңыздар. 700 мыңнан сұрап отыр. Тараз местный. Сексен мыңнан сұрап отыр. Бір жарым жасар тай бар екен. Тайлар 250 мыңнан сұрап отыр. Ұрғаш ертегі аралас екен. Қай жақты келіңіз? Қай жақты? Тараз аман келді екен. Қанша бас бар? Жалпы 38 дей бас бар екен. Саудалар бар ма? Саудалар бар ма? Сауда бар. Саудалар бар екен. Тоғыз қырық тоғыз, жетпіс үш елу сегіз. Хабарласыңыздар, саудалар бар. 250 мыңнан сұрап отыр. Тайлар ұрғаш ертегі аралас екен. 38 дей бас бар екен.